Maka bila saya ucap aku benazar, nah ini bahaya. Bahaya. Bisa mengatulahani bila kada tagawi memudaratakan lawan diri. Tuan guru begaya belaporan ke polisi. Juran pian. Gara-gara begayaan aja. Tuan guru ini betajak rumah di higa masjid. Suarakan sidin, guru-guru aja. Rumah ikam ini banyak bakakas masjid leh aja. Demah hati guru tadi memadahkan rumah sidin itu mengambil bakakas masjid. Sangit sidin, ikam yang memfitnah dia aku aja. Ini gawian ku rumah ini kan aku mengambil bakakas masjid. Nah, sin bujuran. Rumah ikam tuh banyak bakakas masjid. Aku ada terima aja. Ini pencemaran nama baik. Sama ikam ada aku makan duit wakaf. Ay bujuran lah. Bawa aja kemana? Kelaporan ke polisi. Dibawa ke polisi. Panggil oleh polisi. Bapak bujuran kahpian madahkan rumah guru ini banyak bakakas masjid. Minggu tadi kita telah membahas tentang paman Nabi Sayyiduna Hamzah. Jadi kisah Sayyidina Hamzah ini banyak. Dan beliau Sayyidus Syuhada, pemimpin para sahabat yang mati syahid, yang di komplek pemakaman Jabal Uhud sana kurang lebih berkisar 70 orang sahabat dimakamkan di sana. Jadi Sayyidina Abbas itu meninggal dibunuh oleh Wahsy. Wahsy ini ya anggap dia ini ahli tumbak. Dengan jaminan bila Wahsy kawa membunuh Hamzah dia dimerdekakan. Zaman dahulu kan ada budak tuh, tawanan-tawanan perang. Budak tuh diperjualbelikan. Datang Islam, alhamdulillah kada lagi perbudakan. Jadi ketika sin asik berperang, bunuh orang-orang kafir, Wahsy ini maintai mulai belakang, pak ditumbaknya. Tumbaknya ini menurut sejarah tumbakannya itu betawak, jadi langsung lajang tuh. Nah, kena dan ampun maaf dibelahlah dadanya Wahsy. Pamannya Nabi sampai diambil hatinya, dimakan. Siapa guru Sarwani nang makan? Gimana ya? Coba. Nang memakan hatinya paman Nabi Hamzah. Wahsy nang membelah, menumbak. Sampai baya tikas mulut kada tahan lagi menaguk di luwaknya. Tapi pak ampihannya beiman jua lawan Rasulullah. Berakat ngapana? Ujar para ulama, berkah tajilat hati orang nang beiman lawan Rasulullah dapat berkahnya beiman. Makanya orang bahari ada anak katuju benar minta ludahi lawan tuan guru. Namun ulun disuruh meludahi, ulun kada hendak. Bujurnya kada hendak ulun. Guru ulun bahari diludahi oleh arwah mualim Samsuni. Mama Sidin membawa. Diludahi oleh Sidin, sekalinya membalas meludahi. Itu nanggung takutannya. Ya kalau undudahi pas musia membalas apa habai? Jong. Ini membalas tahun dahak-dahaknya pulangan. Ini berkah ngarannya lah. Berkah. Masya Allah, tabarakallah. Maka bagus mengambil berkah orang-orang soleh, orang-orang solehin. Jadi bila ada peninggalan orang wali, ada baju sidin, serban sidin, munkawa kita ambil berkahnya, ambil berkahnya. Kenapa? Karena pakaian yang dipakai, orang soleh itu biasanya dipakai untuk ibadat. Dipakai untuk ibadat. Lalu ketika dipakai ibadat, di situ turun rahmat Allah Subhanahu wa taala.
rahmat Allah Ta'ala turun. Nah. Ketika rahmat Allah Ta'ala turun, nih ini misalnya baju dibawa ibadat, rahmat Allah Ta'ala turun, maka ini baju pun mengandung rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan setiap pakaian yang dipakai untuk ibadah, dia berdoa lawan Allah, ya Allah, kuatakan hamba lawan sidin ini, jangan terpisah. Lalu pakaian orang ahli ibadah nih kuat-kuat. Sampai sekarang tuh baju, serban, pasohapan peninggalan Wali Songo tuh masih ada. Serbannya ampun Datuk Kelampaian masih ada. Coba mun bajunya Guru Sarwane. Lah kira 100 tahun. Baju kita ada lagi lah. Jangan berumur 100 tahun, 20 tahun gin rabit, maka rabitnya diburit hamulangan. Kenapa? Berkah tuh. Maka Hindun nih barakat tajilat hati pamannya Rasulullah, ujar para ulama, beiman Hindun nih. Nah, tapi jangan diamalkan kena. Tetapi Guru Talhah diambil hati sidin dimakan. Jangan. Ada kawan itu haram hukumnya. Nah, jadi Sayyidina Hamzah beliau wafat di sana dan langsung disembahyangkan oleh Nabi. Jadi menurut riwayat, ampun maaf, nih jenazahnya Sayyidina Hamzah sembahyangkan oleh Nabi, bayang kipayah. Karena orang mati syahid itu kali dimandi lagi, kali dikafani langsung dengan pakaian mereka, darah mereka itu darah mulia. Diendak jenazah Hamzah, menangis Nabi, keluar air mata. Sayang si non Hamzah, nang banyak membantu Rasulullah. Diangkat pulang oleh sahabat, kan manang nih, sahabat manang, bahkan hampir kalah. Dibawa pulang saikong, diendak pulang, sembahyang pulang Nabi. On sahabat yang kipayah. Habis itu diendak pulang seikong sampai 70 ikong, sampai 70 kali. Jadi Sayyidina Hamzah itu disembayangkan oleh Nabi sampai 70 kali sembayang kipayah. Langsung dimakamkan di sana. 70 sahabat Rasulullah nang mati syahid, mereka adalah ahli surga. Nah. Mun kita kada kawa maamalakan mati di situ, dikubur di situ, kada kawalah. Nabi kita kan meninggal di kamar Siti Aisyah, dikubur di kamar Siti Aisyah. Nabi mun pian mati di Pratama situ, dikubur situ, abut rumah sakit. Kada kawa. Atau misalnya kita nih mati di rumah, oh jar dikubur juga di rumah, kayak ngapa menabok, tinggalam menyudalam nang kayak ini, ada kawa bujuran. Jadi jangan nak berwasiat. Misalnya ada laki umanya, bila aku meninggal dunia, kuburlah aku dalam rumah kita ini. Mati dikubur dalam rumah, seorang rumah di pinggir banyu. Itu wasiat nang kada wajib dilaksanakan. Bila wasiat tu pacangan memudaratakan lawan nang hidup, kan usah digawe. Ada berwasiat, umanya bila aku mati, ulah akan tabalaku tingginya 7 meter, lebarnya 7 meter, nyaman aku berjalanan. Ini nang menabuk, kasihan. 7 meter lebarnya, panjangnya 7 meter, kayak apa? Pokoknya bila wasiat itu memudaratakan atau berwasiat dengan perkara nang haram, itu kada wajib dilaksanakan. Mana lagi wasiatnya? Akulah bila mati rumah ini jangan dijual. Sedangkan bila orang mati wajib warisan dibagi. Ya kah? Katanya pang jangan dijual. Mana nang diambil perintah Allah kah? Wasiat manusia. Jadi bagi warisannya. Bila kalian nang maangsul jual. Bila kalian nang menukari papannya ambil. Kada jual loh, kada kayak itu bang. Kada kayak itu bang. Jangan salah paham. Nah. Memang itu nang afdalnya lah. Jadi kita ini sadang dah mulai dem ini menyiapakan
menyiap-nyiapakan di mana pajangan bakubur, ya kah? Jangan kalah lawan beulah rumah. Orang kalau hendak beulah rumah, oh bertahun-tahun menyiapakan. Guru Sarwani hanya kawin dia menyiapkan rumah sudah, kemana karena betajak ya kah misalnya. Baru kada tahu isok mati kada tahu juga tuh bila. Kada tahu tuh bila matinya ya kah. Sadang dah kita mulai deminina kena bila meninggal cari di mana kita berkubur. Kayak apa caranya? Cari pakuburan nang dilalui oleh orang-orang yang talibul ilmi, orang-orang nang mengaji, maka nang dalam kubur tu dapat rahmat. Jujur dan pian. Cari di mana pakuburan nang dilalui oleh orang-orang nang mengaji. Ulun waktu di Dukuh ketika antar orang meninggal dunia bepandir lawan almarhum ayahanda Guru Matnur. Ulun bahari ketujuh ma ambil sidin bila ada kipayah ulun ambil sidin bahari. Tahu buat ulun kipayah. Ya kah? Pas di Dukuh aku jaka aja sidin bila mati kena aku nak berkubur di sini aja sidin di Dukuh takajut ulun bujur-bujur ya sidin ketujuh begaya kalau sidin lah sidin ketujuh begaya bahkan ada tuan guru nang habang muha digayai sidin ada tuan guru ngarannya harus dipadet sambet gen orangnya masih hidup ya kan? Ikam di Talok harus tuh sidin menyembelih sapi di mana kadang ya hai aja di muka langgar di pinggir kartak ya di bawah pohon kami menyembelih di sini umak lah Jisidin iya kah iya Jisidin menyembelih sapi kami di pinggir kartak ya menyembelih itu di pinggir kartak ya di bawah pohon nyembelih jadi muka langgar bah Jisidin tades juga kah ladingnya tades ya hai aja lading kami larang-larang paget sih paget beritaan buju-buju Jisidin serius lagi abang mah mun kami kedewe nih menyembelih di bawah pohon menyembelih di kada kawa Jisidin kada kawa kami menyembelih di pohon kada kawa di pinggir kata kada kawa bapaknya di mana pian menyembelih kami menyembelih sapi Jisidin di gulo di hadapan ulun menyembelih sapi di gulo Jisidin piki bujur juga pinggir kartak kawa lah disembelih di muka langgar sembelih kawa lah kan kalau rame kalau bila tuan guru tuh bagagayaan nang kayak itu tapi jangan terlaluan di Banjarbaru tuh tuan guru begaya belaporan ke polisi juran pian gara-gara begayaan aja ketataluan pang lah tuan guru ini betajak rumah di higa Masigit suarakan sidin guru-guru aja rumah ikam ini banyak bakakas Masigit leh aja demah hati guru tadi memadahkan rumah sidin itu mengambil bakakas Masigit sangit sidin ikam jangan memfitnah dia aku aja ini gawianku rumah ini kan aku mengambil bakakas Masigit nah sin bujuran rumah ikam tuh banyak bakakas Masigit aku udah terima aja ini pencemaran nama baik sama ikam dan aku makan duit wakaf ay bujuran lah bawa aja kemana aku laporan ke polisi dibawa ke polisi panggil oleh polisi dan selatan bapak bujuran kahpian madahkan rumah guru ini banyak bakakas Masigit iya aja sidin mana buktinya pak ayo pak hitungnya tunggul rumahnya lawan tunggul Masigit mana banyaknya hitungi tawingnya hitungi hatapnya banyak mana bakakasnya lawan Masigit lawan rumah sidin ini masih itu halus pak kan coba itu hidang are rumah sidin itu banyak bakakas Masigit banyak bakakasnya aro polisi bingung gara-gara begegayaan nang kakak itu jabian Allahu Akbar belaporan ke polisi pasal ngapa Allah ya Sayyidi ya Rasulullah lalu ulun takuni ayah kenapa pian hendak berkubur di sini aku sudah pada jisin orang tukang tabok nan aja pada aku bertambah di sini kan aja sidin napa dulu ya ujar sidin coba aja sidin itu jalan kalau aja sidin orang jaka jisin hari-hari jisin orang lalu mengaji ada ke pesantren Al-Ikhlas Jisidin, ada ke Muradiyah Jisidin, ada ke Abdul Karim, ada ke Ano, ke Hulu, ke Hilir. Itu Jisidin hari-hari itu orang mengaji lalu membawa kitab Jisidin. Insya Allah dapat rahmat aku dalam kubur Jisidin. Bujur juga, ya kah? Nah jadi kita sedang cari di mana ya kalau hendak nyaman di muka rumah. Parah lawan aspalnya, terbegentar tuh. Allah. Jadi cari di mana kena bemakom toh.
Ya Sayyidi ya Rasulullah. Pian pangguru, napa nang sudah disiapakannya? Ulun dua aja nang siapakan. Kain kapan lawan misam. Ya. Ujuran tuh. Ada Habib ulun tampayakan misamnya. Buka sini kepiaran. Buka sini. Tuh tukang angkat si Akbar. Ya kah? Dipadu tuh ulun angkat disuruh ulun angkat misamnya. Buka sini kepiaran. Guru jangan guru. Kapidireun gua sudah ulun kayak gini aja. Jadi kain kapan tuh cukup dah kita nyediakan kain kapan. Misam tuh. Mun tabela kegenalan ya kalah. Nukar tabela bedulu pas jebok. Lang kuat-kuat aja kalau. Allah. Itu asal ada dulu napa nang pacangan kita siapakan desan meninggal dunia. Banyak kisah Sayyidina Hamzah radhiyallahu an dan mari kita baca tentang pulang sahabat sekaligus paman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paman Nabi yang bernama Abdullah bin Abbas. Salah. Paman Nabi yang bernama Abbas. Abdullah itu anak Sidin. Abbas adalah pamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau lahir menurut riwayat lahir pada tahun 566, wafat pada tahun 653. Berapa umur Sidin? Kita kali, ya kah? Kali dulu setemat. Berapa? Ayo, katek pang. 653 dikurang 566 78 kali 87 wah. Berapa? Matematika ada apalah? Ulun jadi sekolah pesantren gede-gede takutan matematika ambian. Berapa? Malambetnya begini bihitung. Berapa umur Sidin? Berapa? Allah. 653 dikurang 566. Bila kada 78 87. Ya kah? Berapa? 8 kan ya kalau ya kan 87 tahun umur Sidin. Abbas ini paman Nabi nang disayangi Sidin. Ujar Sidin, Abbas adalah saudara ayahku. Maka siapa ya Rasulullah yang menyakiti Abbas sama menyakiti aku. Siapa yang membahagiakan Abbas itu sama membahagiakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abah Sidin Abdul Muttalib. Abah Nabi Abdullah bin Abdul Muttalib. Dengan panggilan Abul Fadil, Abah Fadil. Beliau termasuk pemuka Quraisy yang baik semasa jahiliyah maupun setelah datangnya Islam. Nah, jadi Sidin ini kada termasuk menggawi gawian jahiliyah. Nang sebagian dikisahkan kayak apa gawian jahiliyah tah. Beliau memeluk agama Islam sebelum hijrah secara diam-diam dan tetap berdiam di Mekah guna dapat mengirimkan berita tentang kaum musyrikin kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keturunan Abbas lah yang menjadi golongan khalifah yang dikenal dengan nama Bani Abbasiyah yang pernah berkuasa di Baghdad. Menurut riwayat Sayyiduna Abbas ini beliau dilahirkan 3 tahun sebelum kedatangan pasukan gajah yang ingin menghancurkan Baitullah di Mekah. Jadi kurang lebih 3 tahun terdahulu Abbas lahir hanya Rasulullah. Dan merupakan saudara termuda ayah Nabi. Ibunya bernama Natilah binti Khabbab bin Khulaib.
adalah seorang wanita Arab yang pertama yang mengenakan kelambu sutra pada Baitullah Al-Haram. Jadi mamanya Abbas ini nang pamulaan mangalambui Baitullah. Nah, kenapa kisahnya jadi Baitullah tuh dikalambui? Bahari kada bakalambo batunya. Pada waktu Abbas masih kekanakan, Sidin pernah hilang. Nah, hilang. Lalu Mama Sidin Natilah tadi benazar, kalau putranya Abbas ditemukan, ia akan mengenakan kelambu sutra pada Baitullah. Kada lawas Abbas dapat. Lalu digawi nazar Sidin. Nah, nazar tuh orangnya. Nazar ini wajib bila kabul digawi. Abbas hilang. Kada gagampangan bebinin kehilangan anak. Ibarat dipilihnya hilang anak lawan hilang laki. Hakun hilang laki. Takuniha. Mun lakinya memberi muar. Ulun biasa bang menamuni kayak itu bebinin bucap karena lebih sayang anaknya. Ujel. Kada kegampangan hilang anak pian. Mun bahari kan rancak. Jangankan zaman jahiliyah, zaman dahulu, zaman nang kurang, zaman kaipian leh. Banyak lo orang nang hilang-hilang dicurik hantu besuluh, begendang nyiru, abut begendang nyiru. Mun demini hilang itu macam-macam hilangnya. Ya kan? Bahari hilang tuh kepahumaan tulak hilang, sasat. Ada sampai 2 tahun, 3 tahun, sampai mahaul di rumah beberapa kali. Kayaknya datang orangnya. Ada kejadian, ada orang negara, ada roh mama bahari mengisahkan. Tulak kepahumaan hilang. Kada lagi bahari kan kada di zaman canggih. Wah ini kan nyaman. Hilang kemana mencari? Disangka mati ya. Sudah kepahumaan ke Padang. Bagiannya meniga hari, menuju hari. Nah, mahaul 7 tahun 7 kali mahaul datang orangnya lamak orangnya. Kenapa jadi lamak? Aku nih kanyangnya Sidin di alam sebelah situ. Bila malam Jumat Sidin aku kadang Sidin merasa mencium gayam Sidin. Kadang mencium nasi lamak Sidin, kadang dupa Sidin, kadang benyutih Sidin, kadang limping bungul Sidin. Kadang-kadang setahun ada jin aku nang asa makan kanyang bener. Sekalinya apa? Nang digawi anaknya malam Jumat sembahyang hadiah, bacakan tahlil. Itu tekanu Sidin kirimannya. Tak 4 kanyang. Kali bulik belemak. Jadi kada sia-sia nang digawi 7 hari menyalawi 40 sampai aja orangnya hidup toh. Apalagi mati. Ya kan? Nang hidup aja belemak. Ini mana kurus-kurus tuh suruh hilang aja dan kalau bilang mau belemak nang kurus-kurus ini. Allahu Akbar. Itu kisah nyata bahari kan. Orang bahari kan banyak. Hilang tak kasubalah. Gawi aja meniga hari menuju hari bahagia. Mau kawa gawi surangan. Kada hendak mengiau tuan guru. Kiau. Surangan keluar paranakan baca. Bilanya kawa kiau tuan guru makin banyak orangnya makin bagus, makin nyaman surungannya makin bagus. Hadangan sekong seorang, wah abdal bener kita. Jadinya betunggangan aja di sebelah tenang ya kah? Guru-guru ya ada aja nang madang kada sampai. Sudah rancak ulun kuya. Ya kalau ada kalau tadi un kisahkan dah. Ada orang yang bocap, orang meniga hari menuju hari memitung puluh menyalawi mahau tuh kada sampai aja. Mendoakan tuh kada sampai. Sidin pintar, ikam sin duduk di Sidin. Abah ikam mati sudah. Kiau Sidin murid-murid Sidin banyak nah diundang orang. Ayo aja Sidin, kita doakan abahnya nang madahkan kada sampai ini, mudahannya diajab dalam kubur, mudahannya masuk neraka, mudahannya disiksa, mudahan gede bawan di alam kubur. Jadi jenang murid, amin, sangit. Napa pian je mendoakan abun kayak ngito? Jadi ikam kada sampai kalau. Amun kada sampai, jangan sangit. Bila sangit berarti sampai. Ya kalau itu gin kada suang ngalih. Ya kan? Selesai dah itu masalah. Ya kan? Atau suruhnya mati bedahulu. Kita hadiahi bila kada sampai suruh bebulik. Allah akbar nyaman bener ya kalau nang kayak itu. Lalu
Benazar sidin. Tatamu abbas ti kadalawas benazar lalu maulahakan kalambu Baitullah dari sutra. Nah, kalau demi ini kan kandel itu harganya zaman dahulu aja kalambu Baitullah tuh duit kita 50 miliar harganya. Makanya kalambu Baitullah tuh halus, larang harganya. Kan kalambu Baitullah aja pian dibawa beberkah. Wong kita bawa pang nah. Kalambu Baitullah tuh dibawa berkah. Kenapa? Karena Baitullah itu baitu rahmatillah, rumah tempat turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya jangan dipadahkan Allah taala bagian di situ. Hati-hati. Baitullah baitu rahmatillah, baitu rahmat Allah, rumah tempat turunnya rahmat Allah. Karena di muka bumi itu rahmat yang paling banyak turun di Baitullah. Kenapa? Di sana orang beribadah. Orang beribadah. Guru-guru aja. Kenapa orang tawaf tuh mengiri kada menganan? Ya kah? Sedangkan Rasulullah mengajarkan kanan sunat hukumnya. Dindaklah. Kenapa mengiri putarnya? Jadi ada orang negara, orang tambangan nih. Lawas dah naik haji, belajar kada tahu begawi haji. Parak hajinya datang, umpat manasik kada, umpat bahaji, beihram, cangang sidin, sasaknya leh jeneng kayak gitu, lambat tuntung tawaf mun mangiri, sin kada manganan sin menawap surangan nah, manganan surangan lakas tuntung, tahu kada sah. Ada tuh bahari lawas sudah kada belajar, makanya wajib belajar tuh haji. Ada juga bahari kan tulak bakapal mendustai orang kampung. Padahal kada ka Makkah, begini di benua lain. Orang tulak haji tulakan juga, orang datang juga. Maka membawa ke rumah juga, nukar di mana kah kita? Bujuran juga. Bawa kopiah haji sidin, padahal dustai orang kampung. Ditakoni orang kada di Makkah kada aja kada betamuan kami. Lalu ada nang betakon, haji ngapa haji sidin? Aku dahulu waktu berhaji kam lawas sudah. Ada aku melihat kam jauh pohon nyur di higa Baitullah tak halos. Demi ini waktu kam berhaji gandan lah sudah pohon nyurnya. Di sini tinggi bener kam pohon nyurnya di higa Baitullah. Nampak bener dustanya. Di mana-mana pohon nyur di higa Baitullah. Ya tabungkar. Halo mengaku mendustai masyarakat. Allahu Akbar. Macam-macam. Kemudian pian naik haji bertahan, amin. Umrahan bertahan, amin. Allahnya ada aja jalannya bujuran pian. Bukan duit nang banyak maulah umrah ndak. Allah taala nang mahendaki banyaknya orang kada berduit tak Makkah. Ya kah? Bujuran. Ulun bujuran waktu umrah Ramadan tuh kada umrah pian. Kada umrah. Tapi ditulakakan orang nulakakan ayo ya kan. Alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah. Terus nazar ini pian hati-hati, jangan benazar nang memberatakan diri, bahaya. Ada bahari kisah bebinian, ini nang kata jumlah benazar cak bebinian. Benazar tuh jar arwah muallim Samsuni nang nyaman-nyaman aja, jangan nang ngalih-ngalih bilang ngalih menyakiti diri kita. Aku jisin bila hajat kabul benazar puasa hari Senayan. Ada bapak masih kawal kita menggawi. Atau jisin bila kabul aku kena berbagi bersodokah. Bagus aja, jangan nang ngalih-ngalih. Ada bahari bebinian hendak bener besen anak lalakian. Aku jasidin bilanya aku betianan beranak anak bebin lalakian, laki kuni kubiniakan. Nah, ini najar nang dinanti-nanti ini nih. Anaknya banyak sudah. Enam bebinian ke enamnya 7 mahadang. Aku jasidin bila aku nina berenak lalakian kubiniakan lakiku ini. Pang kabul nang laki berdua behimat nggak pak? Saben malam tahajud nang laki ya pak mendengar najar bini kayak guru pian benajar nang kayak itu ya pak guru sarwane bisa Allahumma kabul ya
Dirisan tidak. Akhirnya hamil. Kada tahu hamil betianan. Baya keluar beburung. Kalah nang laki tak kurihing nang bini mandem. Mandem nang bini. Akhirnya genal. Ayo. Digawi marinyut. Kada digawi besung kalangan. Ayo jeneng laki. Jeneng laki. Manya. Loh Allah. Nang wajib sudah ka digawe. Berdiam mandem nang bini. Akhirnya ringkas cerita. Ayo sudah berderai air mata. Ini nazar jangan mau waleh-waleh benazar nih tak. Pas kawin. Apa ada? Mamuk hari-hari. Nah itu ingatakan. Maka bila saya ucap aku benazar. Nah ini bahaya. Bisa mengatulahani bila kada tagawi memudaratakan lawan diri. Pokoknya jangan aneh-aneh. Ada nang menazar. Aku bila hajat kabul jah aku memakai kain kuning baju kuning hari-hari pas menguning. Kayak apa? Misal nih menazar jangan aneh-aneh. Aku jah bila hajat kabul guru sarwani kutukarakan baju kuning hari-hari. Kayak apa guru sarwani? Aku nak memakai. Ini memudaratakan perguruan ngeranya. Pas menguning hari-hari. Kayak apa? Jangan mewaleh-waleh. Nyaman-nyaman aja kayak itu nah. Bolehkah guru sarwani menolak kayak itu? Boleh kagak? Boleh guru sarwani menolak. Boleh. Aku je bila kabul hajatku guru talhah kubiniakan. Nah, boleh guru menolak guru. Enggak ada hakon. Minta maaf guru lah. Musialah menolak ya kan. Jangan benazar nang menyakiti orang. Ya kalau bingung jadinya ditolak kesempatan, diterima keributan. Nah jadi jiwa benazar tuh jangan mengalihi orang juga. Ya kalau tapi nang dinazari boleh menolak bukan mudarat ulangan. Jangan salah juga karena ulangan. Allah Akbar. Nya jadi orang tuh bila benazar tuh lakas kabul bian. Tapi nazar nyaman-nyaman aja kayak itu nah. Aku Jisidin bila kabul hajat kena menukarakan gamis lawan guru. Nah bagus toh. Nah, ada bian nang ngalih lagi. Ulun guru datang ke rumah pian. Ngapa julun? Ulun benajar guru bila hajat ulun kabul ulun minta baju pian. Nah ini menyakiti ini. Bujurin ada nang kayak itu. Bujurin maka baju nang ulun sayangi. Terus ikong kabul lumbus gamis ya kah. Datang pulang sekong ulun guruai ada pang beniat na alhamdulillah kabul guruai. Napa ulun bila kabul hajat ulun minta kopiah pian. Lumbus pulang kopiah. Ada juga nang datang ke rumah. Guru, ulun disuruh guru minta baju dalaman. Desan ngapa julun? Desan direja cari baju dalaman tuan guru nang sugih nang pamurah. Jadi pang ulun lihat guru pian aja. Nah julun iya pulang. Lumbus pulang baju dalaman. Mun sawat Fatihah, salawat Fatihah tuh dipinta juta tilanjang londah kayak gitu. Jangan memudaratakan orang. Ya kalau bujuran nah. Sian. Allah ini tampolo ingat dikuyaakan. Jadi nazar tuh mulai zaman dahulu. Parak jam 10 udah. Tarus kada kah? Tarus ya aku raja ulun nih jipian tarus ya kalau ulun kira tadi hujan ya kalau. Abbas paman Nabi bin Abdul Muthalib menikah sedin dengan Ummul Fadl atau Ummu Al-Fadl Lubab. Ummu Fadl diklaim sebagai wanita kedua yang
memeluk Islam pada hari yang sama dengan sahabat Sidin yang bernama Siti Khadijah. Siapa? Bini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersama istrinya tersebut Abbas bin Abdul Muthalib memiliki 5 orang keturunan. Nah, jadi bini Abbas Lubab ini fadl beliau berislam sehari tak imbai lawan Siti Khadijah karena bakawan. Nah, jadi kawan yang baik itu maulah baik. Almar'u ala dini khalilih. Lawan Abbas Sidin baisian 5 anak. Pertama Abdullah bin Abbas yang kerap disebut pula Ibnu Abbas. Dia pernah menjadi gubernur di Basrah. Basrah itu di Irak pada masa kekuasaan Khalifah Ali bin Abi Thalib, dan beliau meninggal dan dikuburkan di Taif, Arab Saudi. Jadi ketika ulun bulan puasa ziarah ke Taif, singgah di Masjid Ibnu Abbas ini, dan ampun maaf pada kawa ziarah ke makam Sidin karena kada diberiakan bagian di kandang. Padahal paraknya ada kawa ziarah di Taif tuh. Taif tuh dingin bulan puasa ke makam Ibnu Abbas. Nah, Ibnu Abbas inilah yang ditahnik oleh Rasulullah ketika lahir, dibawa kepada Nabi, dikunyah Nabi kurma, ditahnik tungarannya, didoakan oleh Rasulullah, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ilmat ta'wil. Ibnu Abbas inilah salah satu sahabat Rasulullah nang paling anum tapi ahli tafsir. Nang mana bila urusan tafsir para sahabat banyak bertakun lawan Abdullah ibnu Abbas. Termasuk guru daripada guru-gurunya sahabat, termasuk guru daripada para sahabat Rasulullah setelah Rasulullah wafat. Nah, anak Sidin berarti ngapa? Sapupuna Nabi. Maka pian bila baisian anak lahir bagus minta tahnik lawan para ulama. Apalagi mun ada ulamanya itu dianggap kayak mawali ya orang. Nah, bagus minta doakan lawan Sidin. Makanya kita lah waktu asrakal, Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika. Diarak ini kekanakannya diarak lah. Ada yang memusut, ambil berselawat nih. Ada yang meniup, ya kah? Itu minta doakan lawan muslimin muslim. 40 pian nang memusut, 40 nang meniup, 40 ikong nang mendoakan. Pasti di antara saya kuntu nang kabul. Ada di sana waliul majlis ngarannya. Lalu anak tadi insya Allah menjadi anak nang soleh dan soleha. Guru-guru, napa? Ulun guru lagi harus kesawat diarak nang kaita. Mbah, sudah kenal, pian ay besurang-surangan saya tambah maju. Nah, ya kala tiupakan nah oh. Lelakian jangan bebinian. Bebinian minta tiupakan. Sudah kenal tiup surangan ya. Ini kekanakan lah, kekanakan tiupakan. Dano ada nang membawa bunga rampai ya kala dipusutakan sekira harum. Nah, makanya kita rajin bertasmiyah. Ada bila kada kurma gula habang lawan nyior, ya kah? Maksudnya apa? Ditahnik atau ditiupakan tadi. Bagus kurma apa ngamun kawa. Tapi mun kakanakannya kaanuman hanya 7 hari ditahnik. Di anu kurma bisa mati anak kurang, ya kah? Maksudnya apa? Tafaulan sekira pandirannya manis dan besantan. Artinya pandirannya sekira bermakna. Jangan pangasaran. Guru-guru bujuran kahjah bila kakanakan ditiup di muntung inya lantih kena genalnya. Itu tergantung nang maniup. Bujuran bila nang maniup si lantih tuh. Bila nang maniup orang banyak berzikir, banyak baca Al-Qur'an, itu bagus tuh kena muntungnya ditiup tah. Ya kan? Makanya nang paling afdal tuh abahnya nang maniup. Bila anak guring tiup. Di mana maniup terserah nang afdalnya nang paling bagus di bumbunan.
Kenapa? Karena roh itu masuk di bumbunan, itu bumbunan kekanakan tuh. Lama akhirnya. Ada yang lunjung kepalanya. Dikabet sekira di bumbunan tiup. Maka anak mun pian tiup nang abah baca salawat 10 kali tiup nang abah, insyaallah anaknya membawa keberkahan. Kanang mama pulang meniup. Nah, doaul walid ala waladi ka doain nabi ala ummate, doa kawitan kepada anak sama doa nabi terhadap umat. Bahkan doa kawitan lawan anak itu lebih mustajab daripada 70 orang wali kutub. Nah, kada gegampangan mencari 70 orang wali kutub, seikung aja mencari wali kutub ngaleh. Ngaleh ben menjadi wali kutub ngaleh. Mun kutub-kutupan banyak. Mun antang-antuk beduyeu. Mun latok mengingat. Jangan wali kutub ngalih yang di orang wali kutub ngalih, apalagi akhirnya banyak besintop. La ya'riful wali ilal wari, la ya'riful jauhar ilal jauhari. Kada kawa mengenal orang wali itu melainkan orang wali juga. Ngalih pian jadi wali kutub. Di negara ada yang sudah meninggal dunia, wali kutub banyak. Habib Ibrahim, Surgi Tuan, kutub tuh. Kai Gapar, hanya meninggal ya. Kai Gapar tuh kutub, kutbul wilayah jadi guru ulun, jadi Habib Madahi pangkat Sedin. Oh, tinggi lah makam Sedin. Banyak wali kutub. Nang mastur, nang bersembunyi tenang. Allah ditahnik oleh Rasulullah anak Sedin Abbas. 2 Ubaidillah bin Abbas pernah menjadi gubernur di Yaman pada masa kekuasaan Khalifah Ali bin Abi Thalib dan dikuburkan di Madinah. Jadi sepupu Nabi banyak menjadi pejabat. Sedina Ali biasa kita jadi kayak ibarat ini presidennya, gubernurnya sepupu Nabi. Presidennya menantu Nabi. Biasa kan khalifah bahari itu. Jadi jangan orang bahari itu nang jadi khalifah, nang jadi raja alim. Jangan sembarangan menyambat orang alim nang ditakdirkan Allah Ta'ala jadi pejabat dipadahkan ulama nang dunia. Jangan. Kita baik sangka aja lawan Sidin. Baik sangka aja, ya kah? Nih kan nih sahabat-sahabat Nabi sepupu Nabi kan jadi khalifah tuh, jadi gubernur tuh. Kemudian yang ketiga Fadl bin Abbas dikubur di Syam. Makanya Abul Abbas disebut Abul Fadl. Nah, Abul Fadl ini Sidin banyak mempunyai keistimewaan. Nah, Allah. Ulun sambil membuka catatannya karena kita apa yang ngarannya, kita cari referensinya kayak apa nang sejarah di zaman dahulu. Fadl ini mempunyai wajah nang tampan. Ini bujur-bujur tampan. Lain tampan nang tambelen panci itu lain. Itu singkatan tampan. Beliau meninggal dunia di Syam karena bencana penyakit amwas. Meninggal sedih. Jadi bungas benar, makanya diberi gelar Abbas tu Abul Fadl, Mama Sidin Ummul Fadl. Kemudian lagi yang keempat, Sam bin Abbas pernah menjadi gubernur di Bahrain. Lihat, sepupu Nabi jadi gubernur pada masa Ali bin Abi Thalib dan dikuburkan di Samarkand. Kemudian yang kelima, Utsman ini salah satu anak Sidin. Kemudian yang kelima, sepupu Rasulullah yang bernama Ma'bad bin Abbas pernah menjadi gubernur di Mekah pada masa kekuasaan Khalifah Ali bin Abi Thalib dan beliau dimakamkan di Afrika. Ayo, 4
sepupu Nabi jadi gubernur. Masya Allah. Itu anak daripada Abbas. Kenapa? Karena abahnya, mamanya orang nang luar biasa. Maka insya Allah anak-anak Sidin pun luar biasa. Mudah-mudahan Allah kabulkan hajat kita barataan dengan berkah paman-paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah bahagiakan kita dalam kehidupan dunia wal akhirah. Semoga kita mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ampun, maaf, minta halal, minta ridha baril anzar batin. Al-Fatihah.